Вӗсем тӑрӑшнипе Чӑваш Енри 100 ытла яш-кӗрӗм Мускаври ҫар училищисемпе академинче вӗренеҫҫӗ. Чылай шкул ачи ҫӗршыв хӳтӗлевҫи пулма ӗмӗтленет. Вӗсен тӗллевне республикӑран тухнӑ офицер-салтаксен Сыны Отечества пӗрлешӗвӗ пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Хастарсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв умӗн пуҫтарӑнса ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Мускав, курсантсен тӑкӑрлӑкӗ, офицерсен ҫурчӗ. Мускаври ҫар гарнизонӗнче тӑракан Чӑваш Енрен тухнӑ офицер-салтаксем черетлӗ тӗлпулӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене Сыны Отечества пӗрлешӳ пӗрлештерсе тӑрать. Паянхи куна унта 500 ытла ҫын шутланать. Хӑнасене фойере Мускав гарнизонӗн оркестрӗ кӗтсе илчӗ. Тӗлпулӑва адмиралсем, генералсем, аслӑ тата кӗҫӗн офицерсем, йӗрке хуралӗнче тӑракансем, курсантсем тата ӑсчахсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫакнашкал пухусене 2000-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унта ҫамрӑксем ытларах та ытларах хутшӑнаҫҫӗ. 3 ҫул каялла пӗрремӗш курс ҫеҫчӗ, халь виҫҫӗмӗш курсра. Ҫак общество питӗ ҫӗнӗ ҫынсене, ҫӗнӗ юлташсене тупма питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Лару ҫар йӗркипе пуҫланчӗ. Ентешсен ушкӑнӗ оркестр кӗввипе ялав йӑтса кӗчӗ. Кӑҫалхи тӗлпулӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул тата Афганистанран совет ҫарӗсене кӑларнӑранпа 31 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хунисене асӑнса пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Мускаври Сыны Отечества пӗрлешӳшӗн иртнӗ ҫул уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ун йышне ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакан ытти регионти ентешсем те хушӑннӑ. Малашне халӗ вӑл регионсем хушшинчи организаци шутланать. Пирӗн патра хутшӑнчӗҫ халӗ Санкт-Петербургри офицерсем, Мурманскран тата Башкирстантан. Унта пирӗн нумай офицерсем пурӑнаҫҫӗ. Вара халӗ малалла пирӗн пулать, мӗнле калас пек, пӗрле ӗҫ пулать. Эпир хамӑр ӗҫсене пӗрлештерсе пыратпӑр, пӗр-пӗр мероприятисене хутшӑнма тӑрӑшатпӑр пӗр-пӗринпе. Маларах та плансем пирӗн пата хутшӑнасшӑн Крым офицерсем, Севастопольтен чӑваш офицерсем, Самарӑран, Саратовран, Вольскран. И шутлатӑп, вӑхӑт ҫитет, хӑҫан та пулса Шупашкарти офицерсем те пирӗн пата хутшӑнаҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Обществӑлла ӗҫре хастар пулнисене Чӑваш Республикин Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи полномочиллӗ представителӗ Петр Чекмарев тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Пӗрлешӳ енчен вара офицерсене Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ медальпе наградӑларӗҫ. Вӗсенчен пӗрне Юрий Едриванов полковник тивӗҫрӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен тухнӑскер Сыны Отечества пӗрлешӳре 2005-мӗш ҫултанпа. Вӑл тата ытти офицерсем тӑрӑшнипех республикӑри пултаруллӑ шкул ачисем кашни ҫул Мускавра иртекен кадетсен слетне хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи апрель уйӑхӗнче, сӑмахран, килмелле 3 класс Мускава. Мана питӗ килӗшет, что Патӑрьел районӗнчен, Патӑрьел шкулӗнчен килеҫ кадетсем. Вӗсене конкурс ирттерсе тоже пулӑшатпӑр. Ҫавӑ пӗр питӗ пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп. Раҫҫей Патшалӑх Думин комитет ертӳҫи Анатолий Аксаков уявпа саламланӑ май Чӑваш Енри чылай предприяти Хӳтӗлев министерстви валли тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ҫак ӗҫе малалла та аталантармалла. Ку тӗлӗшпе тин кӑна йӗркеленнӗ Аслӑ экономика канашӗ пулӑшмалла. Офицерсем кӑҫалхи ҫулӑн ӗҫ планне ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑра вӗсем вӑтӑра яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Паттӑрлӑх урокӗсемпе пӗрлех ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Ҫӗмӗрле хулинче кадетсен улттӑмӗш слечӗ пулӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче вара офицерсен делегацийӗ Шупашкарти Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев.